Bon, bonjour, bonjour. Bon, zaman vidéo amené Jack pédophile satanique. Vidéo ti mandem no Jack pédophile. Ringine baka no yo sambavo no pédophile. Sad satanique. Mi vavu kam ratie famben. Vavu kam ni tieko nino. Lavavano, não tinha vavu kama l'eglise, mas screen, infa, satanique. Mi vavu mangano, ino mangananzinho, tanfanti kama raha, ino mi vavu kama da shetuan da cheno ino. Izengi Jack Tim is problem bezeng Jack Tim ni asambava oza katonga ti vraiment mtoro nga pédophile ti. Pédophile Jack you. Mi lel tsek ab madin kabiu le lai viave Jack asambavo ti no vuluangin Jack pédophile vuleza no miasa no pédophile no Jack fara tono jab fa época ulam no sambavo for we anoti ul boka sambavo fa no ul nem pat boka tang anon avion ano fal te piadura sambavo makaratura sambavo Jack ano ulu boka an degoan ano ulu na viadala adala sadmiskalti adala ano la madan fangakuni presidenti nandena ngambela ula dalam plastieto mangala baraka baka anon mga right presidenti azunja president i Jack nambela no yu adala zu anof dok tumezo adala zu miskarti adala tsuwe tifiti abakwizi adala Jack yu miskarti na adala ni mangara kazi apedivin Jack is invulinga shinua jaba sambava jaba sasayen enaro problem na vien Jack ta nesam radio patron Jack baka karani karandek shinua bit fanka azu izi midzika ngati izmande manga sasa shinua yu ndek izmande vulinga mishe jidika eli tsal ni vulinga no in problem nom jidika eli stant no maita jidika eli ano kote njaru shinua zan kano viava meza jidika eli ton vado bugom ter que shinua no ba mazlara shinua Jack a persona volanku zenga zakatono fa normali tam tsanga na to bet king tam bilube anon vulingam am na panza comme se vula futi 30 kg vula mena 150 kg anon mato anon na mandona ngatskito ul mu vulinga ra itantena ul sim kap krati itantena in ma problem nom na panza kari anon ma la famina problem não me palelo caninha não nas ni numa problem eu panzaka se será dire não fienga nani ali e a panzaka fati basi na kadalena na vandessa no aí tá nos akafa coi vulai no panzaka na nina não uma panzaka eu e numa distante não fienga najo me será uma parada não na panzaka na bilberi mo não na ita vulamena 150 kg vula futi 30 kg zo panzaka quel problème ano fala van futu dango force you fada mitka ul jaba sambaba chima ko sababa fitai no wan filma ul na vono politique to don dan vanga monto maita monto a 2 millions ni vuni no vola no diabinati sambava pudena jera na ruma na fujaku you ul bokam na ruo fa yule nda itadem na ruho ande murere na ru asambava ho izi ulo adala mandiano mudam tan pitano degota na mbokata kuluara ari amnon lera zumi aude ka dalaga nanyu oh rahazezu ko famia mlu mza comprime nani não é problema, Jack. Problema não é chinois. Chinois, mangá puro no sambava o. Mangá ni met na tondo ro yo. No chinois bilo chapéu da República.
Ana comme ça tena tsy vita volagny président fa président zay mpagnamboatra raha fa chinois aby io magnampy ny miaramonina amindreo ino ma problème no amindreo chinois aby io fa chinois aby io miderange anao ireo chinois aby io fa tsy te hiaraka hiasa ndraiky anao mikatramo magnano faly na bezan-tsaigna anao olo adala io olo jiaby roaroanao anao navana bezabezan-tsaigninao fitainao olo tengalanao voda fitainao olo angalanao voda trongonao anao masaba hita problème katolika fa nalainao tany katolika jiaby ary zao anao magnasasa katolika sy taniky laha ty nalainao tanindreo jiaby ary io nahita problème katolika miderange anao nandeha nalainao tanindreo nagnanaovana abezan-tsaigny tany katolika jiaby laninao ry niana anao maimbolana katolika zao chinois karakara zegny zidikaely ino tsy tantinao amy zidikaely ino zidikaely miderange anao fa mampijaly anao fiaignana anao ambara kony ahaizany ino problème nao amy zidikaely zidikaely tsy miderange anao io tsisy problème ndraiky anao fa misy problème ndraiky olo anao navy adala jaky adala anao fa tsy tseky adalagna ifa navy aminao boka anao olo misy carte adala président tia ndeha nagnambela olo adala io nalany fagnahy koa zay président mitoetrinao ty anao fa matraiky ny bera jiaby ataon'olonao jiaby io ambila anao ro chinois bi fa anao tsy milagna fiaignandro ro chinois bi ta tsy mijery anao feky jaky iro fa tsy solo tiaraka iaramonina aminao sambava o anao fa magnano kapokapokapokapokapokapoka ty azo olo mijery anao mazovy o tsy solo mijery anao mba mangala ondrangy anao fa benga fa tognonao tsy hainao olo adala ty anao pediviny karany patron aby amy chinois ambila afy ro magnano adindreo fa tsy aferanao idiranao adiny patron anao karany tompiny radionao io ambila izy koa tia chinois ro samby maventy magnano adindreo tsisy aferanao tsisy raha idiranao anao mandeha magnasasa karany jiaby mandeha magnasasanao chinois jiaby ary ino problème nao chinois kotiny chinois aby edy agnasasanao fotinao mikatramo ro sanandry amy tolotolo zebra force amindreo mangalangala tan'olo pour arientany jiaby hitanao io raha ataonao koa tsisy raha manjary rehefa olo mangigny mizanao fo e sambanao misy olo makaty anao boka mamora vatomanga na avy anao place io za zay boka mare mamora vatomanga marary tsy haiko nandeha ia tsy mba maty agny io fo mamadimadiky Madagasikara io mamora vatomanga magnaraha tsy manjary jiaby président minany problème mamora vatomanga magnodongodogno da président mahazony mafaiky ninazy mba mangala ondrano président fa olo jiaby nambelanao jiaby io iro tsisy olo makaty anao ny olo makaty anao jiaby nadosinao place zao problème avy aminao raha jiaby mantreky aminao namanao jiaby nakaty anao mitologno namanao jiaby iny nataonao tsy tiagna na de nadosinao anao nde nangala sorcière jiaby zao nambelanao place iro jiaby magnasanao amizay zao io olo jiaby anao tokizandreo raha jiaby mandalo koa président mantreky aminao fo e tsara raha anao fo ratsy raha anao ke igny avitra naka mandeha mijaky tsy haiko iny problème nao amina mpanjaka ny ambilibe ambila anao mpanjaka tsy ampandraka ny dadilahy inao Madagasikara maninareo fa ninao tsy mahay mipetraka amy place nany zalahy anao koa fa mipetraka amy place nao mangalangala tanin'olo magnano zebra force magnoro volan'olo jiaby mipitra minana alahelin'olo anao leranao matinzo hainao tsara fo Janganao ravoravo aminao sambaba jiaby ampijalinao sambaba jiaby amijaly io agnanaovanao bezabezan-tsaigny totoragnanao vavavava be fandroaka dala ty nanao misy karta dala amizay makadala olo sambava ao zava tany favianao fa tsy amy tanin'olo any anao mandeha amy tanin'olo tsy me mipetraka zidikaely quel problème nao amy zidikaely tompy tanàna
Zidikael top tanana sambava o, mama Zidikael sambava o, baba Zidikael sambava o, baba no dek mamono bokaia. Ano ko ti vulga mandiana mtan favien baba no dek mama no ai não vulga. Faça sambava o Zidikael do no, ano mo dek Zidikael titiaku. Ambar kanara anti tava Zidikael. Ano vulga no ulubeio se dizela. Ano dala marinho baga. Marinho não vou anotar. Eu não vou dar né, Brando. Isla não vou dar. E já que não vou dar. Miscalta dala. Família comprimir vuzu. Colar comprimir nan mangara afa zu. Pedofilio. Mvabgam sitanikio. Na manga já tenha já. Fanot check. Ulmandem tan mulding. Mga tan mena vultan nyarenga. Ano ele conta Zidikael. Ano dala. Zidikael sambava o. Ano meta xisinuel bogose ele ma parara não foto soro no cara babakutu. Na ende nga soro no cara tuki karam tumanho. Mas ala não meta Zidikael bogose ele. Zidikael bogos. Se mira não de soro ma roku berat beyu. Tamzanga na mbota ulu buga na kachara ula non le fataia. Na ita Zidikael nyan bogos zatov chitiano. Marari atnometa Zidikael chileu no. Zidikael bogos please kano. Ana roku alaf na Zidikael ala fo bazar ali, anombu matin talinhada ali fa not lafu. Zidikael marca boca setera fu, setera pili, setera 5 fa lafu. Zidikael bogos. Jalousie bra mamangono, jalousie. Fala na Zidikael nangano. Zidikael mistratas vazaça de vazaha. Anonino. Não tratas gasto mbala chanangano. Tratas nangano kalte adala. Ano miskart adala kart nur fuare. Simanga jate mitsukuri no panzaka. Tsukuri no ulati. Il predale na meno place ko bra tihep na meno place. Ulu afu ko te meno place fati ulu karayu president. Zavara tono sita diklayu. Mi vavgam chetwa ni vavgam ni lulu. Zenga sano pédophile. Simanga jateno. Vice-président, não me mandei Maximanzaro, mandei micro um volume magari, Zidikael, tchetiaco, chulmina haning no tchetiano. Vou Zidikael tchles nom djerbaca, ira unhanta. Milamban baneno, vou tchles nom baneno, vou tchles barbara nom, na Zidikael bogos. Chimiringa no. Sora cara, sora babacuto yu. Manga jatenga no ya. Plus no ko tie no ya la yo. Maru ko tan to vul na meno ko bolis problem karano ko. Il mamra vatu manga in. Ibra na meno plaço contra duele sinal no bra plaço. Fa mamra vatu manga comanda non den sudel ka mamra vatu manga na zo no plaço. Zo president minan problem da zaka jaba tonalo. Inga fchana kae mandem nan partage na rocharam buita nyan. Mga jatenga ya pedofil lati adala fuareti miskalti adala ti mga jatenga ti amblano president amblano panzakane tim derazano sa tim jerano nenas vulamena firkulo nas vula firkulo ti problem no matang anona mando na ti vulamena ta in problem no na panzakare fati basis na cadeira na vandessa no tá no problem tu si ma e mandem tanulo zada cara be de no Beno yu fatsima nga jatenga fu kara zenga va kwa be yin after out of an rori nya fa zan vulnga easy zatsima ta utanonja kara zenga person ko